hello sir. Oh, puika. Nangli busy o maho. Oh, yo file giri. Oh, Hmm. nili it To, helam na julang puti sir ho. to pusirak to. Pini hardag ike news along. Ala dag dawar baguri hanbukalong. Ala kkca kurusar Welson Tisso ladak dawar baguri hanbukalong. Alam tum isi dorong mamay kiduya pan palo la sohut. Alang li media long paklang pono je nangli pan karbok alam do. Nangli pan karbok pono lambang je lapahan lo. Nangli komentuar ni si je honghari tum ke jong si karkli kaphejo atum an aphan ke ningkan ke thom jar bengji jo labangso puthak si alang li kapaklang pot labangso puthak nangli mentu si kaning je long man nangli ningdo man. Nilitung gening je lo lage hala Assam government a law long si dolo. Ola so puthak alam nangli ke than ho si hala pangsong ding pinang atum nangli phan isi alamthe nang viral je phan si ke en ma labangso puthak ko pisi labangso puthak nangli pali dam lo. Nilitung ge hala Assam Healing Act puhadi. Hala si kethan lo rat atum phan. Ko so meeting long sana. Son a law do pu. Ko sol a meeting ho sana li than nangli ning do mala so. Lage meeting ka lilo lage than bom lo ni tu. Meeting long anda chini nai ke lage. Chini nai nang lita ended non. A law hai. Ithe thini than tha nangli phana pusan karbok do je nangli phan je je ai kathar banke ke than pona banke je honghari tumke karki ka phiyo ke lake chikyon thom si latu phan jar bengji pu ke than lake nitumke abang solam putha ke kroi dun de la pen nitumke ning samsi polam si alang li pu. Lage nilile ke pu lilo ti lage law si ke puti. La pule nang lipunon lage nilile ke pu gali lage law si ke pu. Law chini nangi. Law si ke pu la ti. La so putha ka polam nang li thini than tha to sarda nili phan pi tha to. Nang li ala mobile phone long ta lang lo te thek long ye rokom. The Assam Healing Prevention of Evil Practices Act 2024. Mane 2024. Mane pinning si salam la law hai. Wala bang solo long salam ke ahok lo mala salam putha ke nang li ke puta ke lo mani ke lang rem ta ke lo la puluma. Kalilo lage na ala honghari tum det kalilo la Christian dum talo. Ala Christian dum talo la da ki pudo ke yo. Allo nang li endet non ding oe det le. Pace ke thom lo ne pilon ne sido yo. Healing means buyo day. Healing and healing practices means traditional holistic approach to heal body, mind and spirit of human being with traditional medicine and art. Like traditional pu laga di. Laga honghari tumse claim laga traditional ka. Kalang lo hok lo. Traditional kalang. Including any system, treatment, diagnosis or practices for ascertainment, cure, relief, correction of any human disease, ailment, deformity, injury or enhancement of a condition or appearance. Pulumati jadi. Lake section 2 long si puluday. Section 2 C. Clause C day. La pen ke no nang ilitum ke lang thunai ke athema Christian no manda popo mati lagaya. Day la section 6 along putula day. Whoever contravenes any of the provisions of this act or the rules made thereunder shall on conviction be punishable
In case of first offense, with imprisonment for 1 year, which may be extended up to 3 years. Ni tok dat lagi 3 years anta pidat ji. Jail beng ji. In case of subsequent, ako jong si, ako claim to lethot lelote with imprisonment which may extend to 5 years or with fine of rupees 1 lakh or both. Yo. Daksi dolo ti lagan nili kaya kaning yalam kalilo ti. Chorolo sar nang lila. Klar thuda pola sila bangso karbok alam hong hari tumpan si nang putot sala son si hala alang tumengke mane cematharong la polo hala lo phalang la non ke salam tu mi polam bang nang la ke thana bang ke hala tumka kalili la son si nang amatha si nang li phan ke dagra da thengno long social media long ta minang karbok paning ye nang latung mane ka pachini ne akam si la kopoloma Assamese, Bengali Hindu, Bihari Hindu dengan lasan si claim de tiga. ahok lo man. Dake la si Christian no manda ciri nai lage jo. Christian no man. Dake dolo mate di. Dak aku do tulang le moneli porhe eder lo isi. Section 9 along do tulang. Section 9 along puke vigilance officer appoint po government. Lage police officer ji. Vigilance officer. Latum, the state government may by notification in the official gazette and subject to such terms and conditions as may be specified in the notification, appoint for any one or more police stations as may be specified in the notification, one or more police officers to be known as the vigilance officer. Day. Pulagadi, vigilance officer do po. Anke, vigilance officer ke claim ji ke piloma, provided that such officer shall not be below the rank of sub-inspector, ASI, kalau SI of police, kali te lapar ingtu mucho. Ato man si appoint po. Anke hala section 9 clause 2 1 along ako putulo clause 2I yo ke putu to detect and prevent the contravention or violation of the provision of this act and the rules made thereunder in the area of his jurisdiction and report such cases to the nearest police station within the area of jurisdiction, and upon filing of complaint to the police station by any victim or member of his family to ensure due and speedy action thereon, and to give necessary advice, guidance, and help to concerned police station. Day, ang kepilo pupo ako dotulang, ang kehala tulong pulo to collect evidence, effective prosecution of persons, contravention of provisions. Ako 3 abang pulo to discharge such other functions. Lapan any 3 abang pulo clause 3 abang any person who obstruct day labang serious la. Any person who obstructs the discharge of official duties of the work of the vigilance officer appointed under subsection 1 shall on conviction be punished with imprisonment for a term which may extend up to 2 years, or with fine which may extend to up to 25,000 rupees. Then the vigilance officer shall be deemed to be a public servant within the meaning of such and such day. And kunan ni do tulang ho
the discharge this thing ako cases relating the provision day haladak ako dito lang haladak to obstruct puluka di 3 long si dolo command nejong sila so police officer aphan hala healing aphan kardom bom ahut kelang dun ahut nang lang dunri nang lut dunri pulote la aphan imprisonment up to 2 years selamji puloke nang ludri pulote girja hem sita bang nang lut po girja hem arnam kardom nang keso kape mi apanyong si kardom pulotang te nang lutchok po ben nang ludri pulote la aphan ke ningkan hini jail beng po jalage section dia nili nang dia kitab akagos endani section 9 clause 3 yo section 9 clause 3 long si pulo lage nang lutchok lote pu if any person who obstructs the discharge of official duties or the work of the vigilance officer lapugadi vigilance officer apanyong si kikhang kape dam long le kape lut long le pulote laphan jail ningkan hini bengji lapen fine ta 25,000 pinangi lake hala honghari chache lo ilitum ta serious lo lake abinongge la so a loga silam ge lake christian atum pan la binongge christian against ga salam abinongge amma sita la daga bange hala tu sielo mange traditional holistic approach budu tu ko kamati yo la bange lage honghari tum loge la bange ili tum bange traditional holistic puga lidet ili tum bange lage ke mia ling si ili tum bange claim de ji kardom ta tradition puga li lage Jesus Christo ke tradition claim nang ni pusi jase met ke pulo ga di Jesus Christo puga pe tradition nang tum tradition si claim rete tip hai ili tum Christian nge tradition apod le ili ke claim je lidet ke laso along ketok po na puthak hala tuma bang diklara bang chichi dam de det la puson to nali phan nili tuma phan honghari phan kelang roblu pusela tu bak koi nange pi bonsar ali hala tum ge ning hang bas ga ning je la kagos kala tum da long po bo la bang kai ke than tap ka pa cho bail rat tum han pa cho bail ha la so lama puthak si a ho kalam ke long ye phan nili kabor ile he a holang ge pakla don ye phan sin li kabor ile he la sinang li phan nang li aside ursta mini nang kar julo nang li taplo chipi posta nang li phan nili tum la palo ko tum han da pilo a kopi he nili methanga a girja long la ke ya so pe klang sini than lo palo ko tum man ta chere tu pu ngela si hala tumbang ke je itum phan si la son se akli te wo thalo te ituma phan si janang bengji pusi pa pheri rong mate nang pudun tar rong pusi hala tumbang ke nono bang ke chathan rong la sono ti sir la nang li tum than do non hala la si la lo le pe klang det non ti da pena a tha son ga pre ke kasing ki ya lam velu la lo le pe klang det no da pena ko si bang ke la tum non social media long lo muri tum ke chit tong prong lang prong lo asla soron nang li ki than un ho po si hala so lambang sa lang tumbang ka avivi sa tum ke matharong la pu la honghari tum phan sa tami son dhaksi mo karli ka phiyo phan ta oji pola bang so lamputha bang ke nang li ki than pon bom lo bola kar biara than bon lo ne li chot ka li lo hala opuloma bikram han se ta than ulo la pen ke la kursing timung da than ulo samson teron da than ulo la ke ala rajen timung da than ulo la so lam ke ne tum ka chini tum an ke than lo itum APHLC ke rat tum han pachini kam si jase met ke claim ke mate di ili tum mang lage ikam lo ke than ya kam lo lage la lo choro lo la si nili a ho kalam ke pachini je phan la pen a ho alam nang li ke thana long pen
akalile lam ke wan long dia japan ahok alam ke paklang japan si nilita nang kabor idun lo he nila nasi kapaklar dun non japan mutin non nang li ke claim na ye bang nang li mobile phone aplang ke the do body do te la hala di Assam Gazette po along lang non de Assam Gazette Assam Gazette along lang non nang li Assam Gazette the Assam Healing Prevention of Evil Practices Act 2024 pulang non labang sorong tu non la 2024 si ke pathik la pu kalang non 2024 March 14 ar ni si ke pass tante chorolo sar nang li klardak pe nili phan nang apa chini dun pot la pen mi la bang solam putha ko paklar dun thuye phan nang paklar dun je phan silita ako kapor ilo oi ta te chorolo de sar den te alla palok do man na thanon dei oi ta paceri tu kado eta oi ta sa ako itu mabino protest nang po he la so law puthak protest nang po oi ta sa iltum Christian numta ka chini ne ma do clip bom lo ka phele har honghari tumta protest nang po he abinong ge honghari tu mangsi pobaji hala da traditional busi ge tok do acha ante la bangso avoice rara phan pita mema ma bikok nai masara pinang poti bai nilila si hala kitab enon he anganang li pheri jok plot poke ta mai tema nili kitab pe kitab ta la nilitum da kitab ave hala mobile phone ben si ke lang si ke print nitu jo kagos akhilok jong jong long si ke print jo ni tumta ta sa di Assam Gazette pu lake nang litum makam lo lake tok nang pu nilitok journalist tum ge lake tok nang pu nilitok po la pen la bangso voice ta nili insir puchot po kemi muchot rata long pi mi akam anam bang ke nili pachini ta me masar pachini nang puti kopi tame alam gali lo pachini nang po lake ko puakam le lo ma chorolo dei nili rata long acha tai long nang li phan nang li phan karbok pon lam an kapakla don je phan nili pachini nang po lake nili leke pu alam gali den nili thala lo pen si kapor heg mati jo non nang lipu tame he pichi hek pen netum kachinia tengke Assam nang litok lo ne pilone di Assam Healing Prevention of Evil to bangke lage bracket arlo sido and get Practices Act 2024 along lake ketok du lake ya JI kathar laga pinchong alam kali pule nang litok non he non amat ke and ke kitab tan allo tanang li ended non printed non hala mobile phone pen thek thedet nang li kursing timong phan arju tha kursing timong silai hui ke thek lage chogi sar la si non jase mere bang ke hong harin pa chini po se tami hala tum chini paklong bang ke chini dam pa mi belang bonsara kalilo la non Welson Tisso son pachu beirong lo te chini thu thedet lepo dala hong hari linge lilo hong hari tum da chini lo la kursing timong ta hong hari lo ke Vikram hanse ta hong hari lo ke la tuman da chini lo alang litung than bom lo ke alang litung ke hong hari lo dalang tu chini pa me lo ke di la pen than chini pe me lo alang litung ke chororo ning dei hala monalo eke news along ladak duwar baguri long Welson Tisso aphan da khan boga long phalo la se la bangso puthak je alali than bom lalang tum ke do program alam than bom la se ke jusi alang li social media ja tai long nang li phan karbok pon alam the puthak ni li thek long lo he la se ko ana hok ma la pen alang li kopia ron ke thanam pe se la solam nang ke le ma pula bang solam ni nang ka chini dun jia phan sini nang kiri la pen nang li ju nang li ke claim nang i ka son ngapre thang na kalilo no no ma ke puta me la son a lo long ke tok du la ke jai ka thar la ke pin chong voi voi alam kali la an le tok ta chok nang li an ke sita nang li hala a lo bang mobile phone pen chi print det no na lo oi la ngen nang li phan nang pu ji ta un elo na nang pu lo te nang li ta thak dun det ti long lok poke dei